Hello, yawng hpe sut December ngu na shakram dat ai law. Mungdan n tsin n sa n ngwi n pyaw rai timung, dai ning 2022 na Christmas shata gaw laklai ai Christmas shata rai u ga. Video langai hpe hkyen da ai, ndai video a yaw shada lam gaw, amyu mungdan a matu shakut nga ai, jan ja ai, marang htu ai, kashung ai, rai tim, shakut taw nga ai, hkungga tsawra ai nu wa jinghpaw ramma ni hte, maigan sumtsan kaw hpaji gumhpraw tam shakut nga ai nu wa ramma ni a matu, nta masha ni Christmas shata hta wu wu di di hkum hkum ra ra hte chyeju shakawn lu na matu, nta masha ni la kataw nga ai, ngu ai video langai hpe hkyen da ai re. Ndai video gaw Coca-Cola company kaw na kayat da video kadun langai rai nga ai, sumrai grai hkrak ai majaw, ndai video hpe n shalai kaw sha, rau sha anhte chyawm yu sa wa yu ga. Ndai video kaw na myit n-gun lu ai rai yang, like hte share mai galaw ku re. Page hpe ma follow n galaw da ni, follow galaw da ga i. Yawng ngwi pyaw ai Christmas shata hta nta masha ni hte wu wu di di hte tawt lai lu ai, chyeju hkam la lu ai Christmas shata rai u ga, ngu na kyu hpyi ya dat ai. Hpang na video kaw bai hkrum ga, chyeju kaba sai.